tā ra te ārea piʻopiʻo o te fenua ʻāiʻa. I te ture miromiro o te ariʻi nui. E! Mātaʻitaʻi au iā ʻoe e tōʻu mouʻa. E hena i te fenua i hiʻi mai iāʻu. E ʻī ai au i tōʻu paepae. E roʻi hau i te ʻāfaʻa metua. E ture faʻatere teie o te ariʻi nui. ʻAita, ʻaita rā. Tē tūruʻi nei au i te ʻōfaʻi tihi, tē papa i tōʻu ʻāiʻa tupuna. ʻO Tahiti toʻa, ʻo Tahiti nui. Tāʻu manu iti ē, ʻa rere. ʻA rere atu i tai i te ariʻi nui. Tei te ʻotu, tei ʻato ra i te fare pure. Fāriu atu i uta i te hui mana. Tei te ʻoa, tei ʻato ra i te fare haʻavā. Teie te poroʻi. Mānava ʻoa e tae ra! Tāʻu manu iti ē, ʻa rere, ʻa rere. E reo vinivini, e reo vanavana. ʻA rere atu i tua, i te ʻiriātai. Te reo o te ʻoto, te reo vinivini e te ʻoto, e faʻataʻi mai ʻoe. ʻIa pare mai, ʻia pare mai, ʻia pare mai te vaʻa ʻura. I Tahiti toʻa, i Tahiti nui. papa ē, mānunu atu te raʻi i te toʻoʻa. Tuʻu mai na te manava o te hau, e maʻa te raʻi e pare mai ra. E ʻie mai nei te ura vahine, ʻo te ura te pō moʻe. E, pātia mai na. E tau papa ē. Pātupu i te hau i tō ʻāʻau. E, moe pō ai ʻoe. Nō te taʻa i te pō. ʻAre i te tai navenave. E ao nevaneva tō pōroʻu, terā e pare mai ra ē. E, pātia mai na. E tau papa ē. Pātupu i te hau i tō ʻāʻau. E, moe pō ai ʻoe. Nō te taʻa i te pō. ʻAre i te tai navenave. E ao nevaneva tō pōroʻu, terā e pare mai ra ē. Manavahau ia Tāne Atua. Manavaroa i te nuʻu ʻapaʻapa raʻi. Nō vai te vaʻa e hirihiri nei? Nō te mātua taʻata ʻaruʻaru. E aha te tere? E mate ono! E mate ono! ʻO vai te ʻumere? ʻO te ura te pō moe te ʻumere. E aha te tumu? Te hono ipo te tumu. E nā ʻoe taupapa ē, taupapa reʻareʻa, taupapa ʻaruʻaru. E tīpura, e tīpara. I te anoano o te tau, ʻaore o mua, ʻaore o muri. E tau, e tau moemoe. E moemoe a pō. Tūtū atu vau i te mau atua. Tē fāriʻi nei au. Nā tō metua Huiariʻi, tē fāriʻi nei au. E tiʻa mai ʻōrua. ʻIa taʻitaʻi atu nā tama. ʻIa ʻahuhia mai. ʻIa faʻaunaunahia mai. E ʻia peʻepeʻe mai, e taʻitaʻi mai ʻoutou i te tama. E fano atu ʻoutou, e taʻitaʻi atu te tama. ʻIa ʻahuhia mai nā tama iti, nā tama Huiariʻi, tē fāriʻi nei au. ʻA fano! ʻA fano! ʻIa ʻahuhia mai nā tama. Mānava ʻoia ʻōrua. E nā ʻoe e te ura tēpō moe vahine. E nā ʻoe e taupapa tāne. ʻAhani. Heʻe mai au e moe tāʻu tāne maitaʻi. E tū mai au e faʻaʻore te ʻoto o tāʻu vahine maitaʻi. E hono ipo tātou. ʻIa ʻepahia mai nā tama. I teie taime, ʻua ipoipo rāua. ʻA fāriʻi mai i te mana. E tiʻa mai ʻōrua. I tō ʻoutou nā maitaʻi i niʻa i nā tama. ʻA hura mai! Taʻu mau hetū, taʻu mau ʻoho, taʻu mau tauhia, tauhia i te fatu ʻura o Tāne. E Tāne, taʻi e taʻi na, te aho nō i poiaki, te piri o te moe, te ʻāpī piti mai te raʻi e te fenua, taʻi e taʻi na, te taʻu Atua ē. Te ahiahi tāhiri. Taʻu moe, taʻu ʻiri. Taʻu moe, taʻu ara. Taʻitaʻihia i te ʻomaʻomaʻo. Te tahi e te aho, ʻia mai te taʻotaʻo. E Tāne, taʻi e taʻi na, te aho nō i poiaki, te piri o te moe, ʻia ʻāpī piti mai te raʻi e te fenua, taʻi e taʻi na, te taʻu Atua ē. E Tāne, taʻi e taʻi na, te aho nō i poiaki, te piri o te moe, ʻia ʻāpī piti mai te raʻi e te fenua, taʻi e taʻi na, te taʻu Atua ē. E Tāne. E Tāne, taʻi na, taʻi. ʻIa hono ipo, ʻia piri, piri o te moe, ʻia ʻāpitipitihia te raʻi e te fenua. E Tāne, taʻi, ʻa taʻi na, e taʻu Atua. ʻIa ʻāpī piti mai te raʻi e te fenua, taʻi e taʻi na, e taʻu Atua ē, taʻi e taʻi na, e taʻu Atua ē. Thank you. te ture a te Atua e, te mau hoa e, ʻaore i tō e hiroʻa e, te mau manu e, nō roto i te mau ʻāfaʻi e. ʻĀnei ʻoutou te reo ʻāe, te reo ʻāpī te fenua e. ʻĀnei ʻoutou te reo ʻāe, te reo ʻāpī te fenua e, te mau hoa e, ʻaore i tō e hiroʻa e, ʻua rave ʻoutou te mau manu e, nō roto i te mau ʻāfaʻi e. ʻĀnei ʻoutou te reo ʻāe, te reo ʻāpī te fenua e. ʻĀnei ʻoutou te reo ʻāe, te reo ʻāpī te fenua e. Te mau hoa e, ʻaore i tō e hiroʻa e, ʻua rave ʻoutou te mau manu e, nō roto i te mau ʻāfaʻi e. ʻĀnei ʻoutou te reo ʻāe, te reo ʻāpī te fenua e. ʻĀnei ʻoutou te reo ʻāe, te reo ʻāpī te fenua e. Te mau hoa e, te mau hoa e, ʻātere i te vao Paopa, te vao Tahiti nui ra e. Te ʻare pōpō te ao tāmaru, ʻāu tō tere te ao e. Te ʻare pōpō te ao tāmaru, ʻāu tō tere te ao e. Te mau hoa e, te mau hoa e, ʻātere i te vao Paopa, te vao Tahiti nui ra e. Te ʻare pōpō te ao tāmaru, ʻāu tō tere te ao e. Te ʻare pōpō te ao tāmaru, ʻāu tō tere te ao e. Te mau hoa e, te mau hoa e, ʻātere i te vao Paopa, te vao Tahiti nui ra e. Te ʻare pōpō te ao tāmaru, ʻāu tō tere te ao e. Te ʻare pōpō te ao tāmaru, ʻāu tō tere te ao e. Te ʻare pōpō te ao tāmaru, ʻāu tō tere te ao e. Te ʻare pōpō te ao tāmaru, ʻāu tō tere te ao e. Te ʻare pōpō te ao tāmaru, ʻāu tō tere te ao e. Tamariki mai e, ka tū! Aux amoureux de notre culture, à nos nobles dirigeants du fenua, quand on pense que la mort est la fin, en réalité, ce n'est que le début. Et lorsque l'on pense qu'un rêve n'est qu'un rêve, parfois ça cache des messages pour le futur de notre culture. Par cette histoire, Tāufaʻāhau a voulu nous montrer l'importance pour nous de nous raccrocher à nos racines et à ne pas se plier devant les obstacles qui veulent y nuire. La terre, un marais, feront à jamais partie de notre souffle de vie. Mais aujourd'hui, qui se lèvera pour défendre nos origines ? Et qui effacera nos racines pour ne plus rien laisser à nos générations futures ? La réponse réside en nous tous. Dear lovers of our culture and leaders of our fenua, when we think that death is the end, it is actually just the beginning. When we think that a dream is merely a dream, it is actually a message for the future of our culture. Through this story, Tao Papa wanted to show us the importance to stay rooted to our roots, to not yield in front of the obstacles that want to ruin our history. The land, the marae, will forever be part of our breath of life. But today, who will stand to defend our origins? And who will destroy what is left so there is nothing for the generations to come? The answer is in all of us. Nūnaʻa hanahana o Tahiti Nui. Terā mai nā te hura a tamariki Poerani i mua i tō ʻoutou aro. Noa atu ā te tereraʻa o te tau. Noa atu ā te ātearaʻa o tō tātou parau. I te hōʻē taime, ʻaita ānei tātou e hipa ra i tō tātou feruriraʻa, e faʻataʻa ʻē ia tātou e tō tātou mau marae? ʻAita ānei tātou i topa i roto i teie faʻanahoraʻa tāpoʻipoʻi, nō te tuatāpapa atu i te hōʻē faʻanahoraʻa e ātea ai ia tātou e tō tātou hiroʻa? I terā, i terā tau, ʻimi mai nei Tao Papa e faʻaotiraʻa terā nōna. Mai tāna hinaʻaro. Mai tā tō mātou mau tupuna e hinaʻaro. I te reira taime, faʻaoti atu ra e taʻoto i niʻa i te marae. E mouʻa tōʻu, e vauvau tāʻu, e marae papa tupuna tāʻu, e ʻīpaparaʻa tupuna tāʻu. Mai tā tōʻu mau tupuna i ʻore ānei i piʻo i niʻa i te faʻatereraʻa o te ariʻi Pōmare. E piʻihia e mātou ē, e nūnaʻa piʻo ʻore. ʻO vai ʻuriri ia, ʻo tei tārava mai i te para harahara tara tō mātou fenua. I teie mahana, tei hea rā tō tātou vairaʻa? Tei hea rā tō tātou parau? ʻAita ānei tātou e taʻataʻahi ra i tō tātou parau? ʻIa auraʻa ʻua heruhia te aʻa o te tumu. E rā ia te pāhonoraʻa i roto i tō ʻoutou ʻāʻau. E nā ʻoutou te reira e faʻaoti. I roto i teie faʻanahoraʻa, e rave mai nei mātou te parau o tō mātou hiroʻa, te parau o te iho tumu, te parau o te taʻata tumu, te parau o tō mātou parau tumu. E ʻāpeʻehia mai e tō mātou taua ʻori, ʻo tōna mātou ia tiʻa, te tiʻa i mua te isu o te vaʻa nui. ʻIa ora na. E te nūnaʻa ē, ʻia ora na, e māuruuru i tō ʻoutou taʻirururaʻa mai i teie mahana. Nō reira, e rā atu te here, te tāpaʻo aroha, ia ʻoutou pāʻatona. Māuruuru. ʻAere atu mai. E haere i te pō nui. Teie tōna ʻōrohutu noanoa. mauhaha rahi teie vāhi i te taime. E vāhi moʻemoʻe ia i Hāmama. E puna tapu, e puna nui. E puna aroha, e puna aho. E tāvairaʻa tāhinu ra. Tāvai i te mauri e haere. E haere i te pō. I te pō. E tāvai. E tāvai e haere i te pō. I te mauri e haere. I te pō. E haere i te pō, Tīroa Tomu, ʻo tōʻu ʻāʻau. Voilà, mesdames et messieurs, ainsi s'achève le rêve de Taupapa Matua lorsqu'il part avec son épouse dans le Rohotū Noʻanoʻa.